Buat sana balik yo jo kamin galau serupa biasanya sana yo kaba minanggar halapau yo sana yo nanggara aku yo sana yo bagai cek orang zaman kini job namanya sana yo canda yo. Jadi ko cek orang zaman sisu cek itu ambui yo kira-kira begitu sana namanya cerita lapau kadang yo kadang indak yo jadi ko ado nani lo ambil dipakai yo kondak buang sila sana indak do guna do yo nani lo sila ambil nan buruk dibuang yo. Sampai itulah cerita di lapau tu sana ya. Sebab nan cerita di lapau ko nak do di surau do. Dak lo dapet di rumah cerita ni sana ya. Di itu masa nak nan kami galau ko yo terbiar dulu sana ya. Ambo mohon maaf ya bagi cek orang kalau cerita ibarat cerita novel atau cerpen-cerpen nak di buku tu tulisnya cerita ini hanya fiksi ya. Jadi kalau ada kejadian karakter namun nan tampe nan samu itu satu kebetulan saja, bukan bermaksud menghina atau menjelek-jelekkan satu individu atau karakter tertentu ya sana ya. Itu pula cerita kami galau ke sana ya. Cerita ko hanya hiburan ya, jadi tidak usah dimasukkan dalam hati di sana ya, tidak usah sana paper. Dan mungkin kini ko sana mungkin cerita ko wak beda stek ya sana ya. Cerita kini wak dia berjudul supaya nak lancar lah model kecil orang kan. Bagi judulnya Malang Buntung ya, Malang Buntung kecek orang ya. Jadi nan lakonnya mah tetap pemainnya si Karapai kini sana jauh berdua je Kapunduang tu cek lai boleh dikecek orang pandai entah orang ana mau nak sana ya gitu. Kira-kira gitulah ceritanya sana ya, kira-kira kejadiannya mungkin zaman-zaman siswa juga ya sana ya. Zaman-zaman masa marak suatu cerita ya sana ya. Kini masa nak kita mulai ceritanya sana ya, Malang Buntung ya sana ya, Malang Buntung. Siang tu angin bambu sepoi-sepoi sana. Kicau burung sarupo nyanyian kasidah. Dia rancak kan. Gemercik air tu sarupo musik nan mairiangnya ya. Itu merdunya sana ya. Jadi angin batik sepoi-sepoi ya sana, sepoi-sepoi basah lah mau kecil orang ya. Dari kejauhan sana nampak si Karapai ko sedang duduk di loniang tembok jambatan. Dalam nan damai itu sana indak sedamai hati si Karapai ko dah sana. Pak ko itu dah sana ya. Banyak beban pikiran dan ikan duangnya katusu sana. Kok dilihat di segi bana dakek-dakek sana. Badannya saja na di sinan. Nampanganannya antah di mas sana ya. Jarinya mengarik-ngarik sana sepo orang-orang maitong ya. Mangalah pajak ko duduk di ton yang tembok tu. Kato si Kapunduang dari jauh sana. Nampak dia si Kapunduang si Karapai ko dari jauh ko. Ana kecek si Kapunduang ko. Mangalah pajak ko duduk di lon yang tu ko kato si Kapunduang dari jauh. Malihat si Karapai itu sana ya. Jan-jan tabik pulo gitu pajak ko. Kecek si Kapunduang ko manyangko indak-indak ya sana ya. Lalulah si Kapunduang di Karapai ko orang bakawan akrab di sana kecek orang zaman sisu orang salapik sakit tiduran ya, atau boleh dikecek juga buat cando lapik je daun di sana ya, tapi jangan dak lapiknya dia makan daunnya tabuang di sana ya. Dek gara-gara lapik itulah gara-gara daun itulah dong kolin lapik sana ya, betulah akrabnya orang ko dalam cerita ko ya sana ya. Dibawa balik sana ya. Jadi baga cek si Karapai ko. Jan-jan tabi gilo pajak ko beko ke cek si Karapai ko. Ya berarti manakek lah si Karapai itu manakek lah si Kapunduang tadi kalau dekat si Karapai duduk tu sana. Sewaktu si Kapunduang tiba, taraso lah si Karapai. Nam tak lihat lah si Karapai. Yang Kapunduang kata si Karapai ko di sana ya. Tahunya bahasa si Kapunduang ko tiba ko. Iyo panawang yo kecek si Kapunduang ko ke Karapai. Ada yang dia panau dari dulu kok mah kecek si Karapai pula sana ya. Karapai kecek si Kapunduang. Iyo apa kecek si Karapai ko ya nak ya. Boleh dia bertanya cek kecek si Kapunduang ko bertanya sana. Lai bertanya lah jawab si Karapai itu sana ya. Jadi kok den cali den pandangi bana awak angkini kuah kecek si Kapunduang ko sana. Nampak bana aku sui romanang tu. Bana nang kang pikirkan kecek si Kapunduang ko bertanya ke kawannya ke si Karapai ko sana.
pakai cek sekarapai itu senaknya. Iyo itulah deang. Banyak na den pikirkan kini ko. Kata sekarapai ko. Apa nak pikirkan tu? Kata sekapunduang matanya balik. Waden para dupiti 20 juta madam. Tapi waden punya piti 100,000 nya. Balah ka caro menjadi piti 100,000 ko menjadi 20 juta tu. Tu nan fikir kini ko kecek sekarapai itu kasih punduang. Aduh senang fikir mah. Masa ya piti 100,000 am fikir bisa jadi 20 juta kecek si punduang ko. Bakon dak dan ada orang bakok bisa de bakok indak nang kecek si karapai ko puluh sana nyo mengaku bisa lo nyo kan itu. Abab mangko demba itu perlu pit den sana perlu peti bana kini madang. Wadem perlu bana piti 200 juta tu mah. Kok baitu kecek sepunduang. Ada jalannya kecek sepunduang kalau boleh. Tu mudah sarua tu mah kata sepunduang nak ya. Mudah balok kecek sekarapai hiran. Yo ang pakai si piti tu untuk menembak julo-julo. Kecek sekapunduang go sana ya. Menembak julo-julo kata ang kecek sekarapai yo. Memakai kredit masuk angkan yo sih. Dia pakai kredit julo 2 tembak tu, pakai piti tu untuk orang pangkanyo sih. Bakal cek sekarapai ko sana ya. Indaklah waden takut berdosa mah. Sebab memakai menurut pengajian nan den dapet, nan den nangga berdosa gadang memakai piti kredit tu mah. Kok dosonyo sama je bajina jurang gaiknya. Dak dah takut den mah. Ketek sekarapai ko sana ya. Takutnya memakai julo-julo tu ya sana ya. Kok cari pinjaman kecek sekapunduang cubuang cari pinjaman kanan lain. Antah mengalah dan cuba tapi nan indak ado seorang nan mau menolong lah. Sampai memana-mana wagai waden gua nanti orang tu indak dia nak mau lunak doh kata si karapai ku ya senak. Kok bayi tu yo padi hebana aku mah. Bala den caro ka menolong hang ku kecek sekapunduang ka si karapai ya senak. Ko aden kini godangan ang punya piti den ang le 1,000 punya piti. Aden piti 50,000 tinggalnya kecek si kapunduang ke karapai. Bala caro den kamu nolong kan. Cuba den pikir deh mungkin jo ada jalan nang kita dapat kan masalah ko. Kecek si kapunduang jadilah sama berfikir wak deh. Jadilah. Dia lah nok lah orang ko suruh nak sama berfikir. Sama berfikir lah inyo. Sekarapai je sekapunduang ko ya sana ya pikirnya ya sana ndak lama antaronya de sana ya ndak lama antaronya dah mengecek lah sekapunduang karapai dak itulah dang piti angkan 100,000 tu kalau wak baik ke main BT tu berarti kan lah 10 lubang nang 10 lubang tu kalau 1,000 dah 100 lubang ya, 1 lubang mah, 10 lubang 1 lubang mah. Saya cek nomor 1,000. Di 1 lubang dapat wak cek nomor 2 juta mah. Weh kadang dapat di bayar sebenarnya. Tapi itulah pakai BT tu untuk main BT wak. Wak cari nomor ceknya. Awak tembak ke BT untung-untung kau dah sakit dang. Dapat dang dia modal 100,000 tu dan 25 juta ada 20 juta dang ni. Kalau ditembak ke seorang si 1,000 tu ampe lubang 25,000 juta 500 kali 1 berapa piti dang tu 250 juta piti mah dang. Kayu gadang dia nyo mah dang bayang nang tu. Barak kayu ang suat dia nyo tu. Kecek si kapunduang kau membayangkan kekayaan yang akan didapat di judi. Tadi sana ya seandainya piti ko dibandingkan KBT dengan jumlah 100,000 atau 100 lubang. Sebab 1 lubang sampai angku tu harganya 1,000 dengan hadiah 2,500,000 ya senak ya. Yo ndak ke si kapai ya tak bayang dah si kapai. Kok yo itu kok dapat wak sampai lubang 100,000 ko lah 250 juta piti mah lah jadi orang kaya tawan wak ko mah kecek si kapai ko sana. Sewisa wak badi ko mah. Saya dapat wak ko mas.
Di rumah wak bisa aja. Jadi orang suka dia hebat orang kumah kecek si karapai. Jadi batu aja tu bah panapek ang tu. Ada yang sesuai bana aja mah. Tu bang panapek yang paling jitu, yang paling rancak bana tu mah kecek si karapai ko sana kasih kapunduang. Jadi adilah kalau bitu je sama sepaham pak. Tapi batanya lo si karapai. Tapi ada orang yang tanya cik. Di mana nomor nan rancak? Nomor nan rancak kini ko kecek. Nomor nan rancak kini ko dipasang. Oh yo nak kecek si kapunduang ko. Itulah itu apai ke orang pandai. Di sinan kita tak nomor kenyo. Tahu orang pandai ko dan dapat apa-apa orang ko sangat santiang. Kecek orang. Cek orangnya ndak dukun dah. Tapi orang minta ubek nak tanggung banyak dah dang kecek si kapunduang ko kasih karapai. Inyo ndak dukun dah tapi orang minta ubek nak tanggung banyak dah. Yo betul. Ya kayak itu ya santiang yang mah. Banyak orang pi minta ubeknya nak dukun dah. Kecek si karapai pula senak ya. Jadilah payu akun kecek si karapai ko bersemangat dah nyopai dia senak ya. Pai ke tampek orang nan dianggapnya orang pintar tadi. Orang pintar ko senak ya. Dianggapnya lah orang pintar tu pai lah nyo. Waduh jo si kapunduang de sana ya. Bajalan lainnya ide jalan. Jauh dia lama lambek di jalan. Jauh basarang hampir basarang dakek duko. Dipotong ceritanya sana ya. Dipotong diambil sekado baguno, dipapendek si ceritanya nak ya. Jadi sampailah si karapai jo sa kapunduang ke rumah orang pintar tadi ya. Kemudian orang pintar call kontaknya dukun mungkin betul tu sana ya. Atau alah ndak lo mengerti yang bos mana cerita ko dia ya. Mangga cerita ko model tu lah kira-kira awak ceritakan ya. Di masuklah nyo ke rumah orang pintar tadi di sana ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduklah kecek orang pintar tu. Oh, ada apa dua kamari kecek orang tu kayaknya kada karapai je punduang tu sana ya. Oh, baiko mangku kecek si karapai pula. Atuh kecek aku tu mana ngaca. Baiko mangku. Aden kini yongku sedang tersasak badan kini mah. Tersasak kau silang pai gitu. Mengada si kuang lo tadi lah kecek kalau tersasak. Tapi kalau kang belah kau tersasak kecek. Kecek angku tadi di sana. Ndak tersasak itu mah kasih dan angku keceknya. Oh ndak itu cek dan kau tersasak sakit paru yang dari tadi. Tok dia anak mah tahan. Soruang kecek angku tadi ya sana ya. Oh ndak tersasak itu dia aku ambo ni sarasak para lupiting ku. Ambo para lupiti 20 juta. Tapi ndak ada orang karapeh minta tolong dengku. Kok kini ko aden punya piti yo 100,000 yang ku. Balas caro menjadikan piti ko 20 juta dengku. Bak den tu para lu banar den tu tak sasak bana yo mana-mana para lu de dengku. Kecek si karapeh ko kau orang pintar tadi. Para orang punya piti kecek orang pintar tu. Dia punya piti 1,000 yang ku. Oh 1,000 orang punya piti. Tapi kecek. Tapi ang punya piti 20 juta. Yo. Jadi begitu mah. Kalau ingin ang punya piti 20 juta. Yo nak sampai piti 1,000 tu dah. Kecek angku tadi. Batungku. Yo. Baik tu syaratnya piti ang. Kalau nak ingin piti 20 juta tu. Syarat langkok-langkoknya nan salamu ko anangku pe nan harus dipeti itu yo sebanyak peti yang 150,000. Tu syaratnya tu 150,000. Meko dari peti 150,000 ko dan cari yang nomor ampe angko dan jitu ya. Tapi syaratnya iko ko harus pasang kini, tak boleh besok dah. Tak boleh ditunggu-tunggu dah, harus hari kini yang pasang. Tak boleh tunggu besok dah. Ya. Oh yo mangku kecek si kapunduang pula. Mang kini ko terakhir mana nomor ko diputar ini ko terakhir peti ko di store. Kalau besok nak boleh dia dengku. Dak terima dah. Kecek si kapunduang pula ke sana ya. Ayo tu. Betul kecek kawan angko mah. Kecek si karap angku tadi kasih karapai. Jadi bersiaplah si karapai ko kasih kapunduang. Weh. Kapunduang. Baca dua orang ni ko. Ada yang punya peti 1,000 nya.
serangku kau minta peti 50,000. Dimakan dan peti 50,000 leh. Kecek si karapai kau kasih kepunduang sana ya. Apa kecek si kepunduang sana ya. Anak itu orang lah. Ang panjam saya fikir peti dan kau dulu ah. Dengan lagi punya peti 50,000 kau. Adik kan lah. Sukui tes 50,000 untuk sampai nomor itu ah. Kalau beko buat cari lo. Pamadi beko si kecek si kepunduang tadi kasih karapai sana. Oh jadi betul jadilah. Pakailah peti yang lu deh. Kecek si karapai kau kepunduang. Iyalah dia gila karut lah saku-saku dek si karapai dek si kepunduang tadi di sana ya. Di kedua lah peti salai 50,000 dia giakan ke si karapai. Lah cukup peti si karapai. Dia gila kangku tadi. Kuangku aku lah nama sana coba orang kuangku ke kenyo sana ya. Tangku lah dia gia peti kangku tadi peti 150,000. Pak kecil angku tu sana mani mau peti tu. Taman nuangku ko. Taman nuang tak fikir yang babi berkata lah panuangkan dalam hatinya. Dari je dapat dia main beti aku mah kecil aku. Wah, beti 150,000 bisa dia menembak nomor mah kecil aku. Banyak nomor dengan mah kena kepek kecil aku bisiak seorang di sana yo. Hironya angku ko sana, inyo angku ko pemain beti lo, tapi dah pernah tembus-tembus do nomor no, tapi orang banyak minta nomor kanyo ikon ana ne di sana. Padonyo pemain nomor tak pernah tembus-tembus nomor dah. Tapi orang minta nomor juga kayaknya. Ya sana itulah situ nak ya. Jadi kini wak potong situ balik sana dah. Padu wak bas latar belakangku. Gua dulu sana ya. Tu balik situ kasih karapai je si kepunduang tu balik ya. Jadilah dia gialah piti 150,000 ko dek angku tak dek si kepunduang dek si karapai kangku tadi sana lah diterima dak dek angku tu deh. Ya. Tunggu tadi kecek angku tu ya. Dia ambil lah dia angku tu alat-alat tanuang ya kira tanah yang buat tanuang no bertenun ana mau nyemaramal istilah tu. Adi duduk lah angku tu nyoba selo di sana ya patai duduk mulai kuat tu nyo pakame kain balik kan kabek kepalanya supaya duduk batanam mulai kuat sana ya. Lah duduk yang mulai tu di bakar abu tempuruang di muka kau sana ya dia ambil kumayan ya dibakar ya bakar kumayan. Bakar sok kumayan ku manu ya kata sebab di sana ya harum nak tangguang baun dah. Tagaklah bulu ramang siapa ko. Si orang-orang berdua ko sana sekarang pai ko punduang ko ya. Nan aku ko batanang ya dak pisiang matu sana ya. Pisiang matu jadi sana ya. Nang kecil aku sana. Beko tolong dengar atik di kecil. Jalih-jalih yang menengah atik kecik aku tadi ya sana ya. Jadi aku jalih nomor beko ada nak tahu dia aja. Kalau sekali dia mengeceknya masuk ke dia mah aja. Ada nak tahu nomor beko dah. Jangan simak-simak mana nomor yang tunjuk dan kepek aku tu ya. Simak-simak deh kecik aku tu ya. Jadi aku kecik kepunduang je sekepuyuk kan. Itulah piciang matuangku tu nak. Agak cik angku dia macam cepat-cepat baru tak hanya bunyinya baca di sana ndak lo tahu ada tabag jampi-jampinya nak sana ya. Ada tu nyo takaju sana managang dia tu kan. Sudahnya managang tu mengecek lah nyo sana ya. Barubahlah suara angku. Ampe 3 anak. Kira-kira itu no kecik angku ke sana ya. Ya catatlah di kepunduang kanak-kanak kan ampe 336 keciknya. Woi, ampe 336 kecik si kepunduang ko dalam hati je sekapuyuk sana ya. Sama tanau lah kedua. Sudah tu angku ko selesai. Ya, selesai angku tu sana ya. Bawa dia sadar pura-pura sadarnya bawa dia sana ya. Kalah tu kecik angku ni. Di itulah nomor dia kalian berdua. Kalau kalian harus pasang di ko kini dua. Kalau ndak kalian ndak akan dapat dah angku tadi. Angku cari siu dek kalian. Jangan tahu angku. Aku nak tahu nomor tu dah. Kecek angku ko betul sana ya. Aku nak tahu dah. Angku pun tak boleh memasang nomor tu dah. Sebab itu janjinya. Janji angku nak dan nomor nan dapat dek kalian tu angku tak boleh memasang dah. Sebab kau angku memasang, apa tak boleh dah dapat. Tak ada dapat seorang lah dah. Kecek angku tadi sana ya. Jadi baik tu janjinya sana. Jadi aku mau kasih aku kecek si karapai je si kepunduang ko sanang dah sana dah dapat lah
ampe angko denyo sana ampe angko jitu nomornya ampe 336 maka tutu sana ya. Jadi dapat nomornya ampe 336 tadi. Sudah tu pulang lainnya lapai lah si karapai jo si kapunduang tadi pulang sana. Tinggallah cerita jangku tadi. Angku tadi sanang banalannya sana. Yo banyak je orang bodoh pada den rumah kece angku tu. Baik tu sahabat nang salamu ko hadir. Aden sana main lum pernah nang dapat gadang ni doh cenya. Alum pernah nang dapat gadang tu dah. Iko inyo nak kan lagi minta dompon dapat gadang. Deka mungkin tu serang aden sana orang nanya meminta kadang tak pernah dia mendapat nomor gadang lah. Kece angku tadi yo sana ya. Apa lagi nyo kau dia nak dapat itu saya nomor takut saya kece angku tu ya. Kau takut dia nak dan cari ke nomor tu dah. Kalau nomor dia banyak kau untungnya tibu kau kece angku. Untungnya tibu mantakan piti untuk pembali bete dia dan kau ndak ada nyelah panjang rumah kece angku sana ya. Ba piti lu nado untuk pembali dan piti kau kan dibagi gini kau. Kini lah tibu orang kaya bersyukur bana waktu kece angku tu sana ya. Punya yo sana yo nanangku tadi yo pa bete lo urangnya tapi ndak pernah lo nyo menang dah. Inyo pun magi nomor kasih karapai yo kapunduang kola betul sana. Itu nomor nyo acak-acak saja nan nomor nan nyo bana nan nyo punyo bana ndak nyo gie ke urang dah. Sebab itu nan paling jitu de nyo sana yo. Sebab itu mimpi nyo rasa de nyo. Ya. Di kita dah cerita balik sana ya. Balik lah ceritanya lasan jo petang lari di sana ya. Ilah si karapai ko pulang, berjalan jo pulang sana ya. Sambil jalan berfikir lah orang berdua ko sana. Piti wak nak dua celah dia dah. Nomor ka di Bali dia sana ya. Nomor dapat ampe 336 jitu para si. Piti pembali ndak ada leh. Siko menjadi masalahnya sana ya. Pailah orang berdua ko di sana ya, pai meminjam piti. Ya. Dia peti nak ada dah. Peti dah nan 150. Kalau bagi kau dah nukun gua. Peti untuk membeli peti kau pinjam le sana ya. Kau pinjam ti untuk membeli peti kau. Tapi di subuh minjam ke sana haram nan dapat di sana. Yalah payahnya ke kamari minjam di sana lama mana-mana nya kau orang di sana ya. Nak dapat juga bangkan 1,000 di sana. 10 jangan kan 10,000, 1,000 pun tak ada orang nama meminjam ke nyo. Batu orang tahu di sana. Pajak kau meminjam, angka minjam untuk main bete gunung orang nyo. Kecek orang tu. Jual doang ke panganti. Beko pinjam bete yang 1,000 bilo angka panganti. Kok kalau juang duduk ka duduknya penganang bete ka bete saja. Judi ka judi. Anang dapet dalam selama kau judinya tu. Oh kau jitu kau mah kecek si karapai kau mah yakinkan orang tu sana. Tapi nan orang tu tetap nak nama dia di sana ya meminjamkan. Dia kecek yang buat tadi jangan 100,000, 10,000 saya dah dapatnya ke 10,000, 1,000 saya dah dapatnya ke sana ya. Akhirnya ndak bapitinya hari tu di sana ya. Taman nguang lah si karapai jo si kepunduang kau di sana balai piti lah tagihkan ke orang dukun dan awak indak dapat juga piti dari sana ya. Piti meminjam untuk pembali bete doh. Sadang berfikir-fikir mode tu sana takana lah dek si kepunduang kau. Takana ada si kepunduang mengecek lah nyo kasih karapai. Karapai. Tapi tu dah. Tuh kecek si karapai. Ada ni kau punya ayam si kuat tu ah. Tuh kang pangayam tu. Kita jual ayam tu dulu. Kita balikin ke peti. Kecek inyo sana ya ke si punduang. Saya tahu dia ayam tu ndak amang punya kecek si karapai ko kasih punduang sana. Itu kan amak dan punya kan sama aja punya dan jadi asal jangan tahu sama dan masuk dan jual ayam. Alaman tu mahnya. Asal jangan magi tahu. Awak mandi yang ayam mak dan tuak jual sini dah tuak jual tu. Tuak balik ke bete bancak dang ni kecek si kapunduang kau magi saran untuk memaliang ayamnya seorang sana ya. Ai nak pandai dan cara dan dah lah. Kau maliang tu indak bepek dan dah. Kau pandai pek dan tak usah dah. Tapi kau ang karya juga balah. Dan tunggu ang nisiko keceknya. Pailah biar ayam mama tidak tuak pi jual kau. Dan tunggu nisiko deh kecek si karapai tu nak.
menyuruh si Kapunduang memaliang ayam mamaknya sana ya. Jadi pulanglah si Kapunduang ko. Pulang si Kapunduang ko nya cari amaknya ada di rumah tu sana ya. Nan ayam yo di dalam kandang yo. Kandang tu dari dapur lah, tak ada sana tu. Amaknya ko sedang memasak lah. Puta-puta sila si Kapunduang ko di sinan sana mencari akabar supaya mambiak ayam ko. Puta-puta yang sinan sana. Nak tahu, budak sadar dah sana ya. Tak sadar. Kira hari lah patang dah sana. Hari lah patang. Terpatang. Amak lah patang. Dia untuk menunggu amak yang kata kecuah. Amaknya pergi mandi ke sungai. Dia ambil lah ayam tadi. Ni entah amaknya kau nak sana ya. Dia ambil ayam di Kapunduang di bawah. Di bawah lah ayam tadi. Ditemui lah si Kerapai balik je sana ya. Ini kek si Kerapai. Aku Kerapai. Kau ayam dia. Ini buat pergi jual lah kat Tokyo. Mungkin ada yang buat putih kini. Tokyo masalah besok hari pakan. Mungkin yang ada buat putih kini mah. Dia ayam ko buat jual kayaknya. Barang ragu lah. Bekok balik ke betih. Kan sampai angkuh tu. Kalau dapat wah gadu tajuh ayam ko gak 20,000 kan. Kenapa dah putih dang deh. 50 juta mah kecek si Kapunduang ko kasih Kerapai nak sana yo. Sama mabuk orang ko keduanya sana ya menghayal lah keduanya maksudnya ke kayu dah ya. Banyak peti depek dia kan itu. Adilah. Kau itu pergi lah ke Tokyo tu. Kau hantar ayam kau jual kun kecek. Yo de sana ya pergilah si Kerapai jual si Kapunduang pergi ke Tokyo tadi dibawalah ayam ke Tokyo tu sana ya. Tokyo tu orang kampungnya juga sana orang ko suku mengalih ayam ya. Dia ayam ni bali dari orang kampung beko nya jual ke balai nya menjual seorang atau nya tanta ke toko rumah makan. Itu kan jual Tokyo ko sana. Tokyo ayam lah mau di kampungnya sana ya. Ayam kampung sini bali ayam kampung do tu sana ayam kota ayam beras ko lu nak do ayam broiler ko lu nak do tu dah ya. Lu nak do ayam potong ko do. Jadi pailah si Kerapai dia suka Kapunduang ko sana. Pailah nyo mana mi Tokyo tadi, Tokyo ayam tadi ya. Ati bo di tempat Tokyo sana. Yo malang dah dapat tulak mujuan dah dapat di raya sana ya. Mungkin nasibnya nak lun puluh balik. Hero Tokyo ko nak do piti di sana. Bagi cik Tokyo de kalau tak kena talambe tibo mah. Ko tadi yang tibo lah ya do piti dan le ko. Tapi kini kau labi beti dia dan sama lipat tabali dia dan ayam ke sadoh ke cek Tokyo tu. Nak betu dang lah bah. Ang tinggal si ayam ko si ko dulu. Besok balik dia balai dan bayi beti ang ke cek Tokyo ko kasih ke Punduang ko sana. Onde tuan. Ada para lubana beti kini tuan ko besok ya biarlah nak jadi ke cek inyo. Entah do beti tuan nanti suruh ke tu ke cek inyo. Gak barage bayi selari tuan tak ah cik. Gak bayi ke lah. Gak barage nemu dia mau menjual ni barang ndak arago dan jual. Kini dia para luban ah betih kini ke cek si Kapunduang ko sana ka Tokyo tadi. Dia ndak ado stek ala betih do ke ceknya. Anta beko lah sanjo lah deh. Balik etiang dari sungai kok dia betihnya. Dia pakai betihnya lu pinjam betihnya lu. Onde ko sanjo bagi dia nyo di sungai ko tuan jo tu ndak bisa le nak kini ko wana perlu beti ya waktu tinggal seketek lagi nyo kecek si Kapunduang pulo sana mana-mana sana ya tapi ka baju sana nan Tokyo tu yo ndak ada mamang ndak ada do peti nyo sana ya ndak ada nyo ndak malam pinjam ko ndak ada peti meminjam pun si Kapunduang ko jaminannya ayamnya sana ya pinjam peti jaminan ayamnya pun ndak ada Tokyo tu punya do sana ya. Baik tu apa dia nya tu piti sana ya. Jadi babaliklah si Kapunduang ko sana je si Kerapai berfikir jemalah piti kari dapat ko leha. Ko ayam pun ndak tajuan na wakatulah tampie tapi sana ko. Ya. Pailannya ka lapau sana ya. Rangalah di lapau tu kironyo nan kaki banda tu lapai mantakan setoran kap duduk samangnya sana ya tentu nak jadi si Kerapai ko membali BT tadi doh ya kabar lagi piti lah hilang 1,000 awak pun dah dapat membali BT dan nampak angko tadi dari sana ya tak duduk lah nyoba dua di sini di sana mabuk di pikiran seorang-seorang
tak duduknya di lapau tu sana yo. Si kapunduang ko tak duduk je macik ayam sana yo. Batanya ngalau orang kainyo. Dari mang kapunduang. Ko membawa ayam mang sih. Ndak ada rencana ada kapi madu ayam tadi mah kecek si kapunduang ke beduto sana yo. Oh begitu. Di pendek situ sana ya, samailah duduknya sinan. Tu orang lah mulai rami di lapau ko sana ya. Langsung dia rami orang menunggu nomor kedua kalau dia ko. Orang nama masang lah, arok-arok came menunggu nomor kedua. Baitu pula nan angku adi apa tadi orang pintar tadi arok-arok came doh di luar di rumahnya sana menunggu-nunggu loh ya. Pak pitinan 150,000 nya tembak kan nomor sedua ada sana ya ada itu loh arwahnya masalahnya dapat nomor itu loh dapat mimpi itu loh ya. Jadi dah lama sudah tua pak pendek je cerita sana waktu tu tambah panjang cerita empat gua mungkin sana kau bosan dengar kan ya. Jadi pak pendek cerita tibalah kaki banda tadi magi tahu orang batanya sudah ada nomor keluar. Nomor kedua ampe 336 kecenan banda tadi dia sana tak kajuit lah si karapai ko sana sama si kapunduang ko tak kajuitnya ampe 336 kecenya iyo tak kajuit kedua-dua langsung pingsan kedua-duanya di sini sana ya. Itu di sana ya nan konon nan angku tadi pun sana tapaluhnya di sana menengah nomor ampe 336 keluar sana. Baik tu inyo puluh nama ge nomor kasih karapai je se kepunduang inyo ndak satu menembak di sana. Adilah sama malang urang ko lah sama buntuang urang ko ketiga-tiganya di sana. Ya baik itulah di sana kalau awak terlampau marokkan ke dunia tanpa basanda ke dunia nan dunia ko di sana ndak kan kekal doh. Jadi kok basanda tu di sana ya basandalah ke Allah, menyerahlah ke Allah. Dan judi itu di sana non pernah orang nang kayu di judi di sana. Walaupun ada dewa judi di sini di sana itu hanya cerita ya sana ya. Hanya sekian di sana ya cerita kami galau sekali kini terlebih aja tak kurang ambo mohon maaf. Kok ada jarum nan patah usah diletak dalam peti elok dibuang ke pamatang hujan diambil pancuke duri ya. Kok ada kata nan salah dan diletak dalam hati elok dibuang ke belakang jam menjadi upek je puji ya sana ya. Sekali lagi sana kok ada cerita kok benan elok diambil kalau tidak dibuang saja ya sana ya. Wabillahi assalamualaikum sana. Salam kami galau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kami galau.